Hello. YouTube ID hih Android phone te pana koici banga lak ding cih khat. Bang hiam cih leh hih YouTube hih lai teng pana pen lak ding hamsa e maw. Share na ci dan a ID lakna om lo ahih cianga. Tua ahih cianga ol thei penpen in ah hih Opera cihte pan kilut theihna hih hong ding, hia pana lai tengah YouTube cia at ding na zong ding. Tun hia om khin ahih cianga hih mek ding. Tun hih pen, tun bang hileh pen hih i lut khit a leh hih i min tawh i email tawh om ding in ah hih lai teng pana your channel a pai ding. Channel op khin nak a leh pen hih lai tengah hih a ID lakna ding pen hih sungah bel om lo in ah, a hiangah hih menu bar sungah maw, hih lai tua an hat leng pen copy. Tua pana note sungah pai ding in ah, hih dan a note khat hong ding in ah, tua sungah hih lai ah paste. Hih a leh pen channel ID pen hih lai pen a UCN hi na, YouTube channel khempeuh pen U tawh a tamzaw kipan maw. Hih pen hih pah ding. Hi na, tua cianga hih pen copy kul in ah Messenger te ahi zonga, WhatsApp pan ahi zongin ah Viber te pan a kikhak thei maw. Ahi teng khempeuh nong khak, hong khak leh zong kingah maw. Hi na, a limlim a hih dan a link hileh pen a mai a channel cih pen a pha loh phamawh maw. Tua a pha leh ciang bek hih pen channel ID hi pan.